ሰላም ውድ የኤግዚል ቤተሰቦች እንኳን ወደዚህ ቻናል በድጋሚ በሰላም መጣችሁ። ዛሬ ደግሞ የግሬድ 9 ባዮሎጂ ዩኒት 1 ይዘንላችሁ ቀርበናል። ወደ ትምህርታችን ከመግባታችን በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ኮሜንት፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ወደ ትምህርታችን ስንመለስ የግሬድ 9 ባዮሎጂ ዩኒት 1 ቶፒኩ ባዮሎጂ ኤንድ ቴክኖሎጂ 1.1 renowned Ethiopian biologists ስለ ኢትዮጵያ ታዋቂ ስለሆኑ ባዮሎጂስቶች እናያለን ማለት ነው። Welcome to the study of biology. Biology is the study of life and living organism. እንደ ግሬዶችም ዲፋይን እንዳደረግነው ባዮሎጂ ስለ ህይወትና ህይወት ስላላቸው ነገሮች የሚያጠና ነው ማለት ነው። All around you there are many different types of plants, animals and other living organisms. አካባቢያችን ላይ ያው የተለያዩ ፕላንቶች፣ እጽዋቶች፣ እንስሳቶች እና ሌሎችም የተለያዩ ሊቪንግ ኦርጋኒዝሞች ይገኛሉ። they depend on each other and on the environment where they live. ታዲያ እነዚህ እጽዋቶች፣ እንስሳቶች አንዱ አንዳቸው ላይ ዲፔንድ ነው። አኒማሉ ፕላንቱ ላይ ዲፔንድ ይሆናል፣ ፕላንቱም እንዲሆን አኒማሉ ላይ፣ እንዲሁም አካባቢ ላይ ስላለው የአየር ጸባይ ሊሆን ይችላል። እያንዳንዱ ነገር እርስ በራሳቸው ላይ ዲፔንድ ናቸው ማለት ነው። Biologists study both the outer appearance and the internal working of living things. Biologists ስለ ህይወት ስላላቸው ነገሮች ኢንተርናልም ሆነ ውጫዊም ሆነ ውስጣዊ አፒራንሳቸውን ያጠናል ማለት ነው። They study how living organisms interact and where human beings fit into the world, living world ማለት ነው። ስለ ኢንተራክሽናቸው ያው እንዴት ኢንተርዲፔንደንት እንደሆኑና ስለ ሂውማን ቢንጎችም ያጠናል ማለት ነው። All of our biological knowledge comes to us by the work of biologists. ሳይንቲስቶች who study living organism ማለት ነው። ስለ ባዮሎጂ ያለን እውቀቶች በሙሉ ያው የምናገኛቸው ከባዮሎጂስቶች ነው። ሳይንቲስቶች ስለ ሊቪንግ ቲንግስ የሚያጠኑ ሳይንቲስቶች ከነሱ ነው ማለት ነው ባዮሎጂካል የሆነ ኖሌጃችንን የምናገኘው። Biology, like all the sciences, moves forward most of the time in small steady steps. ልክ እንደ ሌሎች ሳይንሶች ባዮሎጂ ፎርወርድ ሙቭ የሚያደርገው ወይም እየሰፋ ሌሎች አይዲያዎች እንትን እያሉ ነው የሚመጣው። ስቴፕ ባይ ስቴፕ ነው፣ ስቴዲ በሆነ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ፎርወርድ ይሄዳል ማለት ነው። One biologist comes up with an idea. አንድ ባዮሎጂ የሆነ አይዲያ ይዞ ይመጣል። ከዛ another carries out more experiment which either support the new idea or suggest it is wrong. አንድ ባዮሎጂ ይዞ የመጣው አይዲያ ላይ ደግሞ የተለያዩ ኤክስፐሪመንቶች ሌላኛው ባዮሎጂስት ደግሞ አድርጎ ያን አይዲያ ሰፖርት ሊያደርገው ይችላል። ኢትስ ኮሬክት በኤክስፐሪመንት ተረጋግጦ ኢትስ ኮሬክት ነው ሊል ይችላል፣ or ኢትስ ሮንግ ነው ሊልም ይችላል ማለት ነው። Then more biologists join in until eventually a new idea or hypothesis is accepted. እና ይህ ኢንቨስት የተደረገው አይዲያ ኢቨንቹዋሊ ኮሬክት ነው እስከሚባል ድረስ አይዲያው ፋክት ነው ኮሬክት ነው እስከሚባል ድረስ የተለያዩ ባዮሎጂስቶች ጆይን ማድረግ ይችላሉ። የራሳቸውን አይዲያ መስጠት ይችላሉ፣ ኤክስፐሪመንቶችን ማካሄድ ይችላሉ ማለት ነው። until it is አይዲያው አክሴፕት እስከሚደረግ ድረስ ወይም ሃይፖቴሲስ or an idea or statement that explain observed facts and predicts new outcomes. predict የሚያደርግልን ወይም ኦብዘርቭ አድርገን ያገኘነው አይዲያ ኮሬክት የሆነ አይዲያ ምን እንለዋለን ማለት ነው? ሃይፖቴሲስ እንለዋለን ማለት ነው። Like all scientists, biologists publish their new work called research in a special magazine called journals. ልክ እንደ ሌሎች እንትኖች ባዮሎጂስቶችም ወርካቸውን ይሄ ኢንቨስት ያደረጉትን አይዲያ or ሪሰርቻቸውን ፐብሊሽ የሚያደርጉት ወይም ይፋ የሚያደርጉት ማጋዚን ላይ ነው። which is called journal የሚባል ማጋዚን ላይ ፐብሊሽ ያደርጋሉ ማለት ነው። Before an idea is published in journal, several other well-known biologists have to read it and check that the research has been done to a high standard. ነገር ግን እዚህ ጆርናል ላይ ፐብሊሽ ከመደረጉ በፊት ይህ አይዲያ well-known በሆኑ ባዮሎጂስቶች ወይም ታዋቂ በሆኑ ባዮሎጂስቶች ቼክ መደረግ አለበት። whether it's correct ነው፣ ሚስቴክ ሊኖረው ይችላል፣ በሃይ ስታንዳርድ ነው የተሰራው ወይም ነው የሚሉት ነገሮች well known የሆኑ ባዮሎጂስቶች ያጠናሉ ማለት ነው፣ ቼክ ያደርጉልናል። ከዛ this process is called pre-review ይባላል። ይህም ፕሮሰስ ደግሞ ቼክ የሚያደርጉበት ሪቪው የሚያደርጉበት እንትን ምን ይባላል? peer review ይባላል ማለት ነው። sometimes
biology takes a great leap forward when a very gifted biologist come along with a big idea ደግሞ ልክ biologists big idea ደግሞ ይዘው ሲመጡ ያው በሰፊው biology እያደገ ይሄዳል ምናምን ማለት ነው። If you think you would like to be a such biologist, start right now by observing living things around you. As a biologist የሚሆን ሀሳብ ካላችሁ or kind of medicine join ማድረግ ምናምን መፈልጉ ከሆነ can start from now ነው መጀመር ያለባችሁ። ስለ ህይወት ስላላቸው ነገሮች አካባቢያችሁ ስላሉ ነገሮች የማወቅ የማጥናት ፍላጎት ካላችሁ ከአሁኑ መጀመር ትችላላችሁ ማለት ነው። Here in Ethiopia, we have some very renowned biologists. ኢትዮጵያ ውስጥ ያው ብዙ ታዋቂ biologists አሉንና ስራቸው their work is known and important not just here in Ethiopia but around the world. ስራቸው just ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ አይደለም all over the world ኢምፖርታንት የሆነ ስራ ያበረከቱ ብዙ ባዮሎጂስቶች አሏት ማለት ነው ኢትዮጵያ። Here are some their biographies እንግዲህ ስለ እነዚህ ባዮሎጂስቶች ባዮግራፊያቸውን ስለ ህይወት ታሪካቸው ስለሰሩት ስራ ምናምን እንመለከታለን ማለት ነው። እንግዲህ የመጀመሪያው ባዮሎጂስት ዶክተር አክሊሉ ለማ in the battle against bilharzia or I don't even know how to pronounce this schistosomiasis by pronounce it correct እና ስለዚህ ስለ ዶክተር አክሊሉ ለማና ስለ against battle of bilharzia ለማለት ነው። schistosomiasis also known as bilharzia is a common parasitic disease. ያው common የሆነ parasitic ማለት ሌላ ሆስት ላይ ወይም living thing ላይ ጥገኛ ሆኖ መኖር የሚችል disease ነው ማለት ነው። it affects 200 to 300 million people in Africa, including Ethiopia, South America, Asia, and parts of Caribbean. ያው ከ200 እስከ 300 ሚሊዮን የሚሆኑ ህዝቦችን ያጠቃልላል አፍሪካ ውስጥ ኢንክሉዲንግ ኢትዮጵያን and ሌሎች ሀገራት እንደ ሳውዝ አፍሪካ ኤሲያ ምናምን ያሉ ሀገራቶችንም ከ200 እስከ 300 ያክል ሰዎችን አጥቅተዋል ማለት ነው። It is caused by parasitic flatworm which spend part of their life cycle in a freshwater snail and part in humans ማለት ነው። እነዚህ parasitic flatworms ኮዝ የሚሆነው በparasitic flatworms ሲሆን ላይፍ ሳይክላቸውን ወይም ህይወታቸውን ፓስ የሚያደርገው some part of their life water fresh water ውስጥ ነው የሚኖሩት ከዛም human part ውስጥ human body ውስጥ ማለት ነው። Anyone working or playing in a shallow fresh water is at risk. ማንኛውም ሰው እንደዚህ አይነት ሻሎ የሆኑ ፍሬሽ ዋተሮች አካባቢ የሚያጥብ ልብስ ሊሆን ይችላል የሚያጥብ ወር እዛ አካባቢ የሚሰራ ወር ህጻናቶች አካባቢ የሚጫወቱ ምናምን ከሆነ ለዚህ በሽታ ሪስክ ውስጥ ናቸው ተጋላጭ ናቸው ማለት ነው። Once inside a person, the parasite mature and produce eggs which are passed out in the urine and feces. ልክ ይሄ ፓራሳይት የሰው ውስጥ ወይም ሊቪንግ ቲንግ ውስጥ ሲገባ ማቹር መሆን ይጀምራል። ራሱ ማቹር ያደርጋል። እንቁላሎችን ፕሮዲስ ያደርጋል። ራሱን ሪፕሮዲስ ያደርጋል ይበዛል ምናምን ማለት ነው። እዛ በኋላ ያው በዩሪን እና በፊስ አማካኝነት ይወጣል ማለት ነው። They also infest the blood vessel, liver, kidney, bladder and other organ. እና ይህ በሽታ or bilharzia የምንለው በሽታ ሌሎች ፓርት ኦፍ አወር ቦዲያችንን የሚያጠቃል ማለት ነው። እንደ ብለድ ቬዝሎቻችን ሊቨራችንን ኩላሊታችንን እና ሌሎች ኦርጋኖችንን የሚያጠቃል ማለት ነው። The body sets up an immune reaction and an infected person can become weak and ill for years. ለዛ ቦዲያችን ደግሞ ያው ይሄንን ሪኮግናይዝ ሲያደርግ ዋይት ብለድ ሴሎች አሉን በሽታ ተከላካዮች ማለት ነው። ለነሱ ኢሚዩን ሪአክሽን ሪስፖንስ መስጠት ይጀምራሉ። ስለዚህ ቦዲያችን like antibody ፕሮዲስ በማድረግ ስራ ይበዛበታል ማለት ነው። ቢከም ዊኬንድ እየደከመ ይሄዳል እና ሰውነታችን ለብዙ ጊዜ ያክል ሊታመም ይችላል ማለት ነው። Some of the most important work in finding a way of controlling this parasite which is effective but does not cost too much was carried out by Dr. Aklilu Lama, one of Ethiopia's most renowned biologists. እንግዲህ ለዚህ በሽታ ሶሉሽን ይዞልን የመጣው ታዋቂው የሆነው ዶክተር አክሊሉ ለማ የኢትዮጵያ ባዮሎጂስት ሲሆን ለዚህ በሽታ ኢፌክቲቭ የሆነ ውጤታማ የሆነ ነገር ግን ብዙ ኮስት የማያስደርገን ብዙ የማያስወጣን ወይም ኤክስፔንሲቭ ያልሆነ ሜቶድን ኢንቨስት አድርገውልናል ማለት ነው ዶክተር አክሊሉ ለማ። Dr. Aklilu began his work in 1964
when he was investigating the freshwater snails that carry the schistomasis parasite around Adwa in northern Ethiopia. እንግዲህ ዶክተር አክሊሉ ስራቸውን የጀመሩት በ1964 ዓ.ም ሲሆን አድዋ የኢትዮጵያ ኖርዝ አካባቢ ላይ ያሉ ወንዞች ላይ ፍሬሽ ዋተሮች ላይ ጥናቱን እያካሄደ ያለ ነበረ። ስለ ሺስቶማሲስ ወይም ስለ ብላሃርዚያ በሽታ ጥናት እያካሄደ ሳለ ነበረ ለዚህ እንትን መፍትሄ ያገኘው ማለት ነው። he saw women washing clothes in the water and he noticed that the downstream of the washing party there were more dead snails than anywhere else he had collected. የሆነችን ሴት ይመለከታል እዛ ኖርዝ ኢትዮጵያ አድዋ አካባቢ ያለ ፍሬሽ ዋተር ላይ የሆነ ሴት ልብሷን እያጠበች ይመለከታል ነው እዛ አካባቢ ኢንቨስቲጌት ሲያደርግ ወይም ጥናት ሲያደርግ ሌላ አካባቢ ላይ ካደረጋቸው ጥናቶች በበለጠ እዛ አካባቢ ላይ የሚገኙት ስኔሎቹ ወይም እነዚህ ፍላት ወርሞቹ ሞተዋል፣ በብዛት ሞተዋል፣ ኦልሞስት ሁሉም ሞተዋል ማለት ይቻላል። እና started to question why ብሎ ማለት ነው። the women were using the soap berry endod ወይም Phytocala dodecandra ወይም እንዶድን እየተጠቀመች ነበረ ልብሷን ለማጠብ ማለት ነው። Dr. Aklilu collected some live snails from above the washing party and asked one of the women to give him some of her endod food. ከዛ ምን አደረገ? ኮሌክት ካደረጋቸው በኋላ ስኔሎችን ልብሷን ስታጥብ የነበረችዋን ሴት ጠየቃት እንዶድ እንድትሰጠው ማለት ነው። ከዛም not long after the food were put in the snail container the snail all died. ልክ ኮሌክት ያደረገው ስኔል ውስጥ እንዶዱን ሲጨምረው ሁሉም ስኔሎች almost ሞቱ ማለት ነው። this was the start of the year of work for Dr. አክሊሉ ለማ። ያው ለዚህ ይሄ ነበረ እንግዲህ ዶክተር አክሊሉ ለማ ኢንቨስቲጌሽኑን እንዲጀምር ያደረገው ማለት ነው። Back in the laboratory, he showed that if the endod berries were dried, crushed, and diluted in water, they would kill snails at very low concentration. እዛ ወደ ላብራቶሪ ተመለሰና ያው እንዶዱ ድራይ አድርቀን ተፈጭቶ እና ዳይሉት ሆኖ በሎ ሆነ በቬሪ ሎ ኮንሰንትሬሽን እነዚህን እንትኖች ፕላትፎርሞችን ሊገል እንደሚችል አረጋገጠ ማለት ነው። other scientists carried out similar investigation and got the same result. ሌሎች ሳይንቲስቶችም እነዚህን ኢንቨስቲጌሽን ጥናት አደረጉና ምናምን ተመሳሳይ ውጤት አገኙ ማለት ነው። if the freshwater snails can be controlled, the spread of schistomasis can be greatly reduced ማለት ነው። እነዚህ ፍሬሽ ዋተሮች ውስጥ ያሉትን schistomasis ወይም ብላሃርዚያን ኮዝ የሚያደርጉት ፕላትፎርሞችን ኮንትሮል ማድረግ ከቻለን ይሄን ስፕሪዱን ወይም ስርጭቱን መቆጣጠር እንደምንችል ተረዱ ማለት ነው። እና the World Health Organization recommended chemical molicides, a compound that kills mollusks including snails, but it was extremely expensive. ከዛ በፊትም ያው WHO እነዚህን እንትኖች ኮንትሮል ሊያደርግልን የሚችል ኬሚካል ኢንቨስት አድርጎ ነበር which is called mollicide የሚባል ሞላሰሶችን እና ሌሎች ስኔሎችን የሚገልልን እንትን ኢንቨስት አድርጎ ነበረ። ነገር ግን በጣም ውድ ነበረ። ነገር ግን እንዶድ works well, it is cheap, it is well known by the local people who are likely to use it, and it is environmental friendly as it breaks down naturally within about 2 years. ነገር ግን እንዶድ work well በትክክል work ያደርጋል እና was cheap ነው ርካሽ ነው እና በሶሳይቲው የታወቀ ነው። ያው environmentally friendly ነው የታወቀ ነው እና በየ2 አመቱ breaks naturally በተፈጥሮ ይበቅላል እና ለዛ ውጤታማ ነበር ማለት ነው። ዶክተር አክሊሉ ለማ worked for many years to convince scientists all around the world that his idea would work trial using locally collected endod showed that using the mollicide worked before the water was treated. 50% of children 1 up to 6 years old were infected. እና የዶክተር አክሊሉ ለማ ያው ስራውን ለተለያዩ አራውንድ the world የሚገኙ ሳይንቲስቶች ጋር ስራውን ለማስተዋወቅና ልክ እንደሆነ እንትን ለማለት የተለያዩ ኮንቬንትን ስራዎችን ሰርቷል እና ትሪያል ይሄ ሙከራዎቹ ውሃውን ትሪት ከማድረጋችን በፊት 50% የሚሆኑ ከ1 አመት እስከ 6 አመት የሚገኙ ህጻናቶች 50% የሚሆኑት በበሽታው ይጠቁ ነበር። ነገር ግን ትሪት ከተደረገ በኋላ 7% ብቻ የሚሆኑት ነበር በዚህ ፕላትፎርም የተጠቁት ማለት ነው።
Dr. Aklilu's results were published in journal around the world. በዓለም አቀፍ ላይ የዶክተር አክሊሉ ለማ ስራ ጆርናል ላይ ፐብሊሽ መደረግ ቻለ ማለት ነው። He found the best species of soapberry plant and developed programs for local communities to treat their own water ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ምን መፍትሄ አመጣ? ሁሉም በየአካባቢያቸው የሚገኘውን their own water body ይሄን soapberry በመጠቀም ትሪት ማድረግ እንዲችሉ አደረገ ማለት ነው። Eventually people were convinced and the use of endod based molasses is spread throughout Africa and beyond. ይሄ እንግዲህ ከአፍሪካም ውጪ እየተስፋፋ መጣ ማለት ነው። Hopefully a combination of endod water treatment to kill the snails, improved hygiene, clean water wells and medicine for affected people will mean that Ethiopia can be free of this terrible disease. እዛ በዚህ እንትን ምክንያት በእንዶድ ወይም በዶክተር አክሊሉ ለማ ኢንቨስቲጌሽን ያው የውሃን ክሊን ዋተር ሃይጂንን እና የተለያዩ ኢንፌክትድ ለሆነ ደግሞ ፐርሰን ሜዲሲን ሊሆን ይችላል ማለት ነው። If we succeed, it will be largely due to the work of Dr. አክሊሉ ለማ። ያው ሰክሲድ ካደረገ በዶክተር አክሊሉ ለማ ስራ ነው ማለት ነው። He has been honored and recognized in many different ways both in Ethiopia and around the world. በዚህና በተለያዩ በሌሎች ስራዎችም ዶክተር አክሊሉ ለማ በኢትዮጵያም በዓለም አቀፍ ላይ እውቅና አግኝተዋል ማለት ነው። So we have to thankful ለዚህ ስራው ማለት ነው። ዛሬ እዚህ ጋር እናብቃና በሚቀጥለው ደግሞ ስለ ዶክተር ተወልደ ብርሃን ገብረ እግዚአብሔር an ardent lover of nature እናያለን። ስለተከታተላችሁኝ ከልብ አመሰግናለሁ። በድጋሚ ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ኮሜንት፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ምንም አይነት አስተያየት ካላችሁ ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ልታስቀምጡልኝ ትችላላችሁ። አመሰግናለሁ።